Оскуола иитэр-үөрэтэр үлэтигэр интернат улахан оруолу ылара. Интернат үгүс элбэх көлүөнэ үөрэнээччилэр иккис дьиэлэрэ буолбута. Оччотооҕу интернат үлэһиттэрэ ис сүрэхтэриттэн кыһаллан, дьонноруттан тэйэ сылдьар оҕолорго ийэлии истиҥник сыһыаннаһан иккис төрөппүттэрин кэриэтэ буолбуттара. Николай Михайлович Матвеев интернаты тупсаҕай, образцовай оҥорорго оройуоҥҥа бачыым көтөҕөн, саҥа ирдэбилгэ эппиэттиир гына материальнай база тупсарыллыбыта. Наталья Спиридоновна Попова оччотооҕу интернат иитиллээччитин ахтыытыттан аахтыбыт. Иитээччилэртэн Евдокия Михайловна Макарова оскуоланы эрэ бүтэрбит кыыс диэбэккин, олох сиппит-хоппут иитээччи курдук үлэлээбитэ. Ырыа үөрэтэрбит, быысапкалыырбыт. Уруок ааҕыытын кэнниттэн Огонек сурунаалтан ааҕара кэпсиирэ. Бэйэтэ ааҕар, аахпытын кэпсиир буолан, ааҕарга уһуйуллубут быһыылаахпыт. Саамай ааҕар кыргыттар ааҕас балыс Дуня иирэ-биэрэ этилэр. Сахалыы кинигэ түбэстэҕинэ уочаратынан ааҕарбыт, сайын окко үлэлии сылдьан кинигэ аргыстаах буолааччыбыт. Евдокия Михайловна кэлин үөрэҕин бүтэрэн баран араас салайар үлэҕэ үлэлээбитэ.